haydi Tuncay, haydi Tuncay, haydi. Tam zamanı şimdi. Aferin aslanım, korkma korkma. Hadi Tuncay. Bir daha yap, bir daha. Korkuyor senden, gir içeri. Lan bir bassana. Yapın. Hadi be, Allah'ını seversen Tuncay. Aferin, çok güzel oğlum, çok güzel. Haydi Tuncay, haydi Tuncay, haydi. Tam zamanı şimdi. Hocam Tuncay ceza aldı. Kırmızıya bekliyoruz ya. Bir şey olmaz, çocuk korkuyor tekmelerinden. Niye söylemedin? Hocam ben sandım siz orada Tuncay oturuyordu, sandım siz oynatmayacaksınız. Tuncay korkuyor senden. Tuncay lor kekiyor, içe vurma ama. Öyle bir vur ki geçen deminki gibi. Tam zamanı şimdi. Allah'ını seversen hadi Tuncay. Tam zamanı şimdi. Hadi güzel. Hadi korktu, bırak hadi. Haydi Tuncay, haydi Tuncay, haydi. Tam zamanı şimdi. Sesim kusundu, sesim. Cerme tak, cerme. Sesim kusundu, hadi. Hiç Lurki'ye girme. Tuncay. Allah'ını seversen. Tuncay. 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 Oo, çok güzel oğlum. Tuncay, aferin sana. Aferin Tuncay. Ya gene kırmızıya verdiler. Kenan çık. Aferin Tuncay, çocuk senden korkuyor. Lan tekmeyi atmaması gerekirken hala atıyor. Tamam mı? Sen ne yakaladın şuradan ödül ayağına tekmeye vur. Zorlama kendini. Gel sahibi. Çek dedim. Hadi Tuncay, kendine geldin, iyi döversin. Çekiyoruz. Kaldır kafanı. Nefes al, aç ağzını. Kalk ağzını. Kaldır kafanı. Hocam çağıracaklar. Bak hocamın ayağını amalandı. Hadi Tuncay, annenle babana düşün. Korkuyor işte.
Çok güzel Tuncay. Sarhoş oldu Tuncay. Tuncay. Hadi Tuncay. Allah'ını seversen. Allah. Ayakta duramıyor. Eşik bayıldı. Alıyor. Abi yazık. Açlıktan boku gelmiyor. Daha 21 saniye bak. Oğlum Tuncay ben çalıştırdım lan. Ve knockout. Tuncay da göster. Tuncay. Allah'ım.